Кој певај? Ти певај. Мои Джемил, мои кунадо, кудуш коитин мететове, yaşa yaşa yaşa, o mekur mi paşa, ragdaga tespia. O me policia, ragdaga mezete, o mi Mercedes, yaşa, yaşa Emine yaşa. O me odi mene mai caputa ne znam ja vek Gospod, как ми путали, ако става право, ако става криво, ќе ми да студете. Ма не е пиво. Паке ќе ги багрма бе толку се најкара бе паке ќе. Само шекер. Макс, du mis Chinese, das Wort, mis keine Kelle. Auf Wiedersehen. Mis meine, c'est à qui dans mon français, Mike. C'est à qui dans mon lion. Bonjour, monsieur, c'est une partie française, c'est manger, oui, ça va. C'est à qui dans mon lion. Kakadon, macadon, no, no. Ai, pisse, just